Na deungoe lôn muji. Neupeumah lôn muji, bah. Nyang tumbok droe lam dalam sigamé, mulai tu dia muji. Hai, kamoe teungku, ureueng kupiah, dak udai, dak rajin, dak. Hai, lakoe gadôh péng lagèe luweue nyang jih bajèe rumoh, nyang keu tuyul nyoe bukan péng. Ureueng inong cok péng lakoe lagèe bajèe, lagèe luweue sabelan seumurah, meurumpok péng lagèe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bi mujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba maitata binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banmandum jeuneh pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Di antara sekian banyak nikmat yang geujok oleh Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nikmat yang berupa taufik dan hidayah. Dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan dalam melakukan ibadah kepada Allah. Allah memberikan kesempatan, Allah memberikan kesehatan. Umi, ayah sekalian jamaah pendengar, nikmat sehat adalah nikmat yang paling mahal harga. Pajan tateupeue bahwa sehat nyan meuhai? Watée keuseuhatan nyang na bak pribadi-pribadi geutanyoe ka neupinah lé Allah sehat nyan. Uroe nyoe mata mantong peungeuh mangat bak tapandang sesuatu, hana meuyuem pandangan mata nyan. Uroe nyoe geupinyueng mantong mangat bak tameudeungoe, hana meuyuem peundeungaran nyan. Uroe nyoe tuboh, gaki mangat bak talangkah, hana meuyuem nikmat langkah nyan. Tetapi dikala pandangan mata sudah mulai buram, pandangan mata ka mulai kabur, teurasa hana deuh lé bak pandangan mata, seakan-akan terbisik di hati yang paling dalam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, andai kata mata lôn mantong peungeuh lagée meurokon, ya Allah, hawa lôn nak baca Uroe nyoe langkah mantong mangat bak tajak, tuboh mangat bak tagrak, han tatem jak bak majelis ilmu. Dikala tuboh ka teubaring ateueh tika éh, ka teuduek ateueh kursi roda, deungon peunyakét nyang teungoh lawét nyoe stroke, babah teusingét ié babah, hana payah urôh proposal teubiet droe. Bak watée nyan barô teuingat, "Ya Allah, andai kata sehat lôn lagée barokon, ya Allah, hawa lôn na ikot majelis taklim nyang na bak Abi, hawa lôn ikot majelis taklim nyang na bak meuseujid, bak meunasah, dan sebagainya." Pajan iduek hawa watée ka teuéh lam tika éh. Yoh mantong sehat lagée malam nyoe. Rumoh i sampéng dayah, rumoh i sampéng meunasah, rumoh i sampéng meuseujid. Payah peugah pengumuman nam-nam geuh bahwa malam nyoe na beuet. Pengumuman pada masyarakat Ulèe Glé, malam nyoe na majelis taklim, teubiet, Abi ka trok. Sabe-sabe tiep-tiep minggu peugah pengumuman. Simalam trok lhée goe pengumuman beuet. Tapi meunyoe bak eumpeuen daku hana payah pengumuman. Tiga ka trép. Pengumuman, teungoh beungoh poh 8, jak bak kantô pos, jak cok BLT, insya Allah sép tiga. Ulak kantô BLT, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng gampông Ulèe Glé. Na gampông laén Ulèe Glé, insya Allah saban cit, insya Allah. Salah bertangkai dengan salam, tameulakée bak Allah, beutôi-beutôi kepada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah bertangkai salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Umi, ulama adalah ureuëng peubleut mata taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Beureukat na ulama tateu'oh ibadat. Rasulullah bak saboh uroe tanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Geuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum, wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Ulama adalah nyang peubleut mata tateu'oh ibadat. Siuroe simalam seumayang limong boh watée, tateu'oh peubuet, taturi syarat sah fasid rukun ibadat. Kita paham tentang yang berkaitan dengan salat, tentang puasa, tentang zakat, tateu'oh bagian taharah. Berkat adanya guru, maka gurumu itu adalah ulama dalam hidupmu. Tuba, anda akan bahagia. Apabila tahina, tacaci maki ureuëng nyan, wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Nyang keujeuet, bak jamaah banmandum nyang ka trok na hadir, baik ureuëng inong maupun ureuëng agam, bék sagai-sagai neuhina gurée, bék sagai-sagai neuhina ulama, bék neupicrok-picrok teungku. Di gampông nyoe na beungèh-beungèh keu Teungku. Ai Cepo na beungèh-beungèh keu Teungku. Na lé-lé Teungku. Lé Teungku kon cok teubatèe teucru. Lé Teungku kon cok parang talé. Majelis taklim nyang neubeuntuk lam gampông-gampông na tom pernah taikuti? Na. Wah. Inoe. Hidayah noh. Peunoh-peunoh balèe. Ulak, ah. Luwa balèe, balèe tho. Leubèh-leubèh lom nyang payah neuboh yuem gurèe nyang peubeuet aneuk na lhèe ba. Nyoe reutak duek di kursi nyoe. Nyoe deungoe beugöt nyang jeuet keu mak, nyang jeuet keu yah. Bèk sang-sang teubayang wajéb peubeuet aneuk ateueh kamoe gurèe. Di kamoe nyang ka na balèe lam gampông, ka peugöt TPA sang-sang, saboh keuwajéban bagi kamoe peubeuet aneuk ureueng droeneuh. Nyoe deungoe beugöt, bèk tamah aneuk meugeuleuh. Sabab aneuk geubagi lhèe, na aneuk lagèe aneuk udé. Na aneuk lagèe aneuk batèe lumpéh. Na aneuk lagèe aneuk reunyeun. Kiban Teungku tamsilan aneuk lagèe aneuk budé? Aneuk budé watèe teubiet bak budé hantom iwoe, lé ma budé pih hantom iwoe aneuk. Deungon budé teupo aneuk. Na teuingat na masa konflik. Sama na masa konflik awai nyoe. Awai nyoe, kalau berarti awai nyoe. Lam masa konflik itu dia budé bantan na meuratéb tu dia. Mana mana. Ya Allah, apa tu? Kamoe ka teuntang ngon kamoe tujoh. Ada awak kah? Ibadah lé aneuk muda ulèe keu Islam. Bukan meunan tu budé ni meunan tu. Nyang lôn neupeugah aneuk budé nyang teubiet bak budé hana iwoe, lé ma budé hana iwoe. Peue makna? Na mak ngon yah saban that lagèe budé. Aneuk ho ya ijak-ijak, bak maén-maén, jan ya iwoe-iwoe, keu lom hana urusan. Na yak beuet, hana yak beuet, hobi. Ya inan-inan ka rayeuk ngon ho ijak, ho ijak. Pajan iwoe hana peureulèe tahu, ma budé, yah budé. Nyang keudua, aneuk lagèe aneuk batèe lumpéh. Batèe lumpéh ubé sapai lom, ma batèe meupetak peuet sagoe. Trép bak trép ma batèe bengkok, maken bengkok ma batèe, maken ibleue lé aneuk batèe. Peue makna? Euntak ngon tuha ureueng chik, mantong jipeujra lé aneuk. Nyang agam peujra ma, nyang inong leubèh lom. Nyang agam lheueh meukawen, siminggu sigoe woe lé, mak na beuh langsong. Lakèe beuh. Mak na péng 50, peue neuk péng 50, lôn neuk bloe pimpôh sinyak. Padub pimpôh sinyak, 30 man 20 teuk pimpôh mai. Nyang inong lagèe lom cara peujra, lheueh meukawen na aneuk, pak ubah aneuk. Na pengalaman mandum. Ka jameun geurah ék tanyoe, geuseumanoe tanyoe, geupeubudak tanyoe. Ya itat tanyoe bak beuet, geusuleung bu tanyoe. Kenapa hari ini meuulang kembali kejadiannya? Adak meudeh mak nyang ka tuha, bah ibadat keudroe geuh, beungoh geupeubuet tuha, seumayang luhô, ba'diyah, qabliyah, nyoe kon gara-gara tatitip cucoe bak gobnyan. Bèk la'an sunat, bèk la'an wajéb, bèk la'an sunat, wajéb han jeuet peubuet. Inoe seumayang luhô, cucoe ka inoe bak budak. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Keujeuet bèk tapeujra mak, ka hana peue tabi sapeue keu mak, bèk tapeugah mak lagèe babu. Selaku penceramah yang pertama dilèe, lôn tuan bukan orang alim, walaupun kadang meurewok tuba lôn ngon ureueng droe, walaupun bajèe jah lagak lôn ngon ureueng droe, lôn bukan orang alim, teukeudi ada salah di dalam menyampaikan sesuatu. Lôn baca hadis, salah baréh, lôn baca matan kitab, kadang lôn ba sikrek dua salah baréh. Tolong sama-sama kita memperbaiki, neuduek neupeuingat, bèk haba meunyék-nyék ujong. Ka. Para hadirin sidang jamaah nyang lôn tuan peumulia. Dakwah malam nyoe lam rangka menyambut Isra wal Mi'raj. Akan tetapi, hana treb ban mantong talakukan yang namanya khanduri Maulidur Rasul. Tacok bacut sapat kesimpulan. Semoga nyang lôn peugah eunteuk na manfaat keu pribadi lôn dan geutanyoe ban bandum. Kesimpulan daripada bulan Maulid adalah, ka lheueh takhanduri Maulid, tapeurubah manok, peurubah iték setelah khanduri Maulid. Alasan kita Maulid cinta Rasulullah. Lheueh khanduri Maulid dubna na perubahan lam masyarakat. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Rasul contoh yang baik. Tapeurubah manok meuuroe-uroe abéh watée. Lam gampông aneuk muda gotong royong, pasang tenda pungui gampông mengikuti dana. Demi terlaksananya Maulid peugét dakwah, tacaci Wahabi karena benci sama dia, karena dia tak khanduri Maulid. Oke, saya setuju. Setelah kita membuat khanduri Maulid, geutanyoe nyang khanduri Maulid nyoe, ôt na persen perubahan. Alasan Maulid karena cinta Rasulullah. Maka yang pertama menjadi sebuah iktibar bagi geutanyoe nyang ka lheueh peugét khanduri Maulid. Lahir Nabi Muhammad mempersatu umat. Jahiliyah yang pecah belah, udeb awaknyan meukabilah-kabilah, udeb awaknyan meukelompok-kelompok, hadir sosok Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi berdakwah dan terus Nabi berdakwah. Akhirnya jahiliyah yang pecah belah, mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala, mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjadi iktibar bagi geutanyoe yang telah mengkhanduri Maulid adalah, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jrohlah sabe-sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Na paké-paké mukmin? Hana. Meudawa? Hana. Meuyue? Insya Allah. Innamal mu'minuna ikhwah. Hanya saja mukmin bersaudara. Yang namanya beriman kepada Allah, apakah Aceh, apakah Batak, apakah Gayo, apakah Jawa, Cina, siapapun dia, yang namanya beriman kepada Allah, ikhwah, itu saudara. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali silaturahmi. Walau neuibadah hana piôh-piôh, neumeuratéb putôh boh sabah, neujak umrah tiep buleuen, neujak haji 2 thôn sigoe, rai teubiet KTP nyang lam Saudi. Teutap han tamong syurga ureueng nyang memutuskan silaturahmi. Syurga. Lôn peugah sama cerita ini. Ada seorang pemuda, buet aneuk muda nyan watée uroe tawaf Ka'bah. Watée uroe tawaf Ka'bah, watée malam khatam Quran. Na sidroe ureueng kaya binéh kota Makkah, geuneuk teubiet u luwa kota Makkah, ie geuh na seudikit bungkusan harta. Han geuteubiet ba, meunyoe geuba takot rampok. Geudekatilah aneuk muda nyang tawaf Ka'bah. Wahai anak muda, gata terpercaya, gata amanah, gata ureueng ibadah. Lôn titip bungkôh harta lôn bak gata. Eunteuk watée lheueh lôn woe i luwa kota Makkah, lôn jak bak gata lôn cok balek harta lôn. Seuôt aneuk muda nyang tawaf Ka'bah gét sabe. Oh punya harta, jaklah u luwa kota, bahasa tanyoe jak maén siat. Berlalu waktu, berlalu masa, po harta kembali ke kota Makkah. Di dalam geurumpok aneuk muda nyang tawaf Ka'bah barokon, nyang khatam Quran barokon, ternyata aneuk muda nyan ka meuninggai. Gobnyan po harta gundah geulisah karena harta hana meupat-pat ibu. Neubeudôh neujak bak Malik bin Dinar, "Ya Malik, aneuk muda nyang meunoe tawaf Ka'bah, nyang ka tawaf Ka'bah uroe dikhatam Quran óh malam, peu kheueh na ijak bak droeneuh?" Geutanyong lé Malik bin tanyong nyan bak lôn. Lôn, lôn titip harta lôn bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai. Hana lôn tupat pat ipeuduek harta lôn." Seuôt Malik bin Dinar, "Meunyoe memang aneuk muda nyan ureueng taat, meunyoe memang aneuk muda nyan ureueng ibadat, jak lé gata antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim, bak teungoh-teungoh nyan teumpat dikumpulkan roh-roh asoe syeuruga." Neubeudôh neujak, bahasa tanyoe poh 5 malam, poh 4 malam, antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. Wahai Pulan bin Pulan. Wahai Pulan bin Pulan. Hék neugeuhôi-hôi, meunyoe muphom tanyoe rab suboh, rab suboh geuhôi, rab suboh. Udah, ya Malik, hék lôn hôi bukan hana deuh roh, ka hana roh, ya roh laén nyan. Meunyoe meunan jak lé gata bak babah Mon Buruhut, karena lam Mon Buruhut nyan teumpat neukumpulkan roh-roh asoe neuraka. Neubeudôh po harta neujak bak Mon Buruhut, neuseuru nama aneuk muda nyan langsong deuh. Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah? Bukankah dirimu ahli khatam Quran? Bukankah dirimu ahli tawaf Ka'bah? Disebut lé aneuk muda nyan, "Abu, Allah neupeutamong lôn lam neuraka kan karena hana ibadah, kan karena hana taat keu Allah. Justru lôn tamong lam neuraka karena lezat bak lôn peubuet ibadah, karena leumak bak lôn peubuet ibadah, karena terlalu mangat lôn lam ibadah, sehingga kakak kandungku di kampung hantom pernah lôn jak saweue. Hana lôn paké kakak lôn, hana lôn meudawa kakak lôn, hana lôn woe karena lalée lam ibadat, nyoe sabab geuculok lôn lé Allah lam neuraka." Meunyoe meunan, neuwoe harta droe neukeumah bak teumpat lôn tinggai inan lôn tanom, neujak bak kakak lôn. Sampaikan amanahku kepada kakakku permintaan maaf. Kan hana lôn woe karena benci, tapi lalée lam ibadat. Dapat kita ambil kesimpulan. Aneuk muda nyoe kon ureueng maksiet, aneuk muda nyoe kon ureueng paléh, tapi ureueng taat, ureueng peubuet ibadat, tapi bisa-bisa tamong neuraka gara-gara hana geuwoe jak saweue kakak kandong, hana geupaké, hana geumeudawa, hana geuwoe karena lalée lam ibadat, tamong neuraka. Bagaimana dengan kita, masyarakat Ulèe? Ibadat lom pakai leubeh that. Jadi, hana pun andalkan ibadat DPO. Muphom? Muphom? Bèk di hawa buet juga ke dong. Muphom? Tapi lôn yakin muphom nyoe hana bukan, ya? Hana bukan, ya. Bagi ureueng nyang pertama faktor harta. Neuwoe ureueng chik bak Allah tinggai aneuk, tameudawa bak ureueng harta. Aneuk dua boh, agam saboh, inong saboh. Nyang peutimang mak keumulan aneuk inong, aneuk agam ipat lam rantô. Maka lheueh meuninggai mak weueh di harta kheun aneuk inong, "Dek, nalông kak, nyoe lampôh amanah mak jameun jibagi dua dek." Seuôt kamoe ya agam aneuk agam kakak, keu lagèe nyan kak. Lagèe lam kitab, kamoe agam dua keu saboh, meunyoe meunan lampôh nyoe tabagi lhèe, lôn dua keu saboh. Beu lagèe lam kitab nyoe leubeh kamoe agam. Di kamoe agam, meunyoe bagi harta lagèe lam kitab. Khusus bagi harta lagèe lam kitab, lagèe nyoe. Di ureueng inong nyoe bagi harta lagèe amanah mak, kupuih nak sabe beuet. Lôn dong meupat-pat kakak ka dong, hana kusangka ka hana lôn. Han kabi keu lôn beusama-sama, ka nyang teumanoe mak seulama sakét cit lôn, nyang rahet mak lôn, nyang tunyok buku mak lôn, ka ipat di Medan keudroe hana kapeurumeuen mak, nyang peurumeuen mak cit lôn, tapi han kapeuleubeh harta keu lôn. Tikdina ureueng inong model nyan di Ulèe Glé, pahala meusineuk that. Peutimang mak, keureuléng ka beuet keureuléng peue keupaya nak le harta ibi nyan. Bèk, na deungoe umi? Ha, nyoe gara-gara harta paké, iteubiet bahasa kakak meunyoe meunan kah kon adoe lôn. Seubot adoe, droeneuh pih kon adoe lôn. Droeneuh pih kon a lôn. Kheun a meunyoe meunan maté kah mujak maté lôn bèk kawoe. Seubot adoe maté lôn mujak bak droen maté lôn mujak bak lôn. Kiban tajak maté? Na keujadian peue na? Kita, oh, na keujadian peue na? Paké gara-gara hal, keucil teungku lakèe meu'ah. Geutanyoe bèk tacok saboh sifeuet nyang na bak asèe. Nyoe ileumèe hai-hai na bak api, itu mana apa dah dulu ya lupa. Ilong lagi nyoe baca. Bèk tameusifeuet saboh sifeuet nyang na bak asèe. Lhèe neuk aneuk asèe cèk bak saboh ma. Imeupiep-piep susu bak ma nyan. Dimeuuem-uem nyang leumong ma nyan. Begitu rayeuk aneuk asèe tersebut, iteumeung sikrek tuleueng, imeukab, imeurupah rab-rab ro darah lhèe neuk aneuk asèe nyan. Hana teuingat saboh ma lahé, hana teuingat jameun rot ubeuet sapat ipiep susu, hana teuingat jameun rot ubeuet ban lhèe aneuk asèe nyan lam leumong ma nyan imeu'éh-éh. Nyang keujeuet mak meutuwah bèk neumeupaké. Nan tengok nyang miyueb peurangui. Nan deungoe umi. Oh, nan deungoe. Yang pertama paké karena harta, yang kedua paké karena jabatan. Sigoe piléh keuchik, sigoe paké ureueng lam gampông. Na calon keuchik lhèe droe, lhèe boh keulompok lam gampông. Meunan keuchik dusun jih, dusun nyoe hana paih dusun jih. Allah ya. Sigoe ék dewan, sigoe muka ureueng kumpul ka paké. Barangkasoe ék dewan jalan nyan teutap meuruweuek lagèe nyan cit. Tampat tu kena paké-paké ni habéh meunoe. Nyan tengok, buka, ini logika. Nyang ék dewan gob, nyang cok gaji gob, geutanyoe cit tim seh paké ngon huköm habéh-habéh that. Nyang bukan. Awak tim seh Aqua hana gob ngon tim seh Laseuga. Tim seh Laseuga hana gob ngon tim seh Mik. Uroe nyoe Laseuga, Aqua ngon Mik ipat bak SPLK, iduek di Muawa, imukhém-khém. Geutanyoe nyang jeuet keu tim seh, trok bak jicok dan muka. Nyang mulai tu. Sampai bangai keu beuna, numpuk bangai mata, beda tinggi-tinggi, peuraka di babah muka. Muphom jipong. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Han tamong syurga ureueng nyang memutuskan silaturahmi. Meunyoe meunan gurèe, pakriban silaturahmi nyang ka putôh? Jawabannya satu, taubatan nasuha. Na pengen taubat? Na pengen taubat? Na kawan nyoe nyang hana meudosa itu nyoe? Hana. Mandum meudosa. Na, nyang hana dosa, nyang nipu, nyang hana dosa. Kan? Bicara dosa dua, na dosa ngon Allah, na dosa ngon manusia. Dosa ngon Allah lhèe boh syarat taubat. Yang pertama, menyesal ateueh dosa nyan. Yang kedua, benci keu dosa nyan. Yang keulhèe, cita-cita hana kembali kepada itu dau. Teungku, jameun na sidroe ureueng kaya di gampông kamoe. Watèe kaya jameun sôk tiga geukheun judi. Inoe ka gasien hana geukheun judi lé, na geukheun taubat hana. Peue cit hana lé péng. Sidroe ureueng jameun yoh muda kôb tiga geumeuzina, inoe hana geumeuzina lé, ka sakét. Keuneuk peunyakét gula, peue gula, gula lé. Na geukheun taubat hana, peue cit adat ngon meuzina deungon laki. Nyang keujeuet nyang kheun taubat, benci keu dosa nyan, menyesal keu dosa nyan, cita-cita tak kembali kepada itu dau. Beudôh teungoh malam manoe taubat, seumayang taubat, perbanyak istighfar. Nastaghfirullah Rabbal baraya. Nastaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan shaliha. Rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan shaliha. Oh ya Allah. Lheueh jaroe lakèe amphon bak Allah. Dan nyoe nyang ka tuha-tuha nyang ka umu 40, 50, ya Allah. 50 umu lôn gohlom lôn turi droe, ya Allah. Limong boh watèe seumayang hana lôn tu'oh, ya Allah. Irukuk gob rukuk lôn, sujud gob sujud lôn, ya Allah. Ya Allah, bèk na atra dosa droe, ya Allah. Bèk na atra dosa peurumoh, ya Allah. Amanah nyang droeneuh jok keu lôn, ya Allah. Aneuk tanggong jaweueb lôn, ya Allah. Hana pernah lôn peurunoe aneuk lôn mengenal dirimu, ya Allah. gamé droe lé Allah. Bagi keuh dosa droe lé Allah. Ho na lakoe nyang rhot ie mata di malam nyoe. Ya, rumoh tu. Ya, pak, pak inong tu, oh, itu. Ya, inong-inong bila jaroe, ya Allah. Neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Hana pernah lôn turi droe, ya Allah. Sifeuet 20 lôn hafai ju, manok, tapi beusifeuet, beusifeuet, ya Allah. Ya Allah, nyang muda mantong pakai jilbab. Watèe nyan ôk ni mati. Inoe udah nyang peudeuh lé, ya Allah, lagèe nyumpuk tu. Ya Allah, watèe nyan tidak mulia itu. Lalu kedua pun ya Allah, hanya betul yang tadi. Allah Maha Pengampun. Sebesar apapun dosa yang kita lakukan, lebih besar ampunan Allah. Itu dosa menyangkut dengan Allah. Nyang saboh teuk dosa menyangkut dengan manusia, wajéb tamah saboh syarat teuk. Teuka manusia nyan lakèe meu'ah, meunyoe ikheun kata-kata meu'ah, baru terampuni. Hana ikheun meu'ah, hana meu'ah. Allah nak keu kita lagèe meu'ah. Hana meumada jak mak-mak jaroe tok lagèe uroe raya. Apa laén maté, laén maté, laén maté, laén maté, dah tu. Uroe raya meuseujid, lalu dia kamu agak. Salatullah, salamullah. Nyang meunan bukan? Bapak kan bingung. Bang Syik. Na deungoe lôn Bang Syik? Neupeumah lôn Bang Syik, bah. Nyang tumbok droe lam dalam sigamé, ulai keu lôn. Ureueng inong hana madah, "Ya Allah, ka keucai batèe." Sebutkan juzuk dosa. Sebutkan juzuk dosa. Assalamualaikum, Kak Nur. Waalaikumsalam. Kak Nur, uroe nyoe uroe raya. Neupeumeu'ah lôn, lôn peugah desya ngon droe. Peue desya? Lôn maté lôn kalon droe teubiet ngon lakoe neujak peugah neuseuphon sampoe beutôi. Peugah kheun buku dua, neupeuleubeh lagèe cicak dua. Bahkan meunan idroe putéh lakoe neucok cicak. Meunyoe geukheun kata-kata maaf baru terampuni, hana geukheun maaf teutap hana maaf. Hati-hati. Keujeuet, item peumeu'ah desya bak gob rezeki, hai item peumeu'ah lam situ. Karena tanyoe nyang zalimi gob, nyang pat gob, nyang keu gob nyoe siblah pha tanyoe, ka lantaran ka muncul meunyoe item ploh muncul nyang akan gob. Maka sebaik-baik orang yang mau minta maaf, tapi yang lebih baik yang mau memaaf. Ureueng han tem peumeu'ah salah gob, gobnyan ka na bak pintoe syurga, tapi han jeuet teutamong syurga. Bahkan cukup ramé manusia laén diseutôt gobnyan untuk minta maaf. Han, kok lagèe até ku. Dah kawan ramé kata, hai, ilana watèe hana neumeu'ah dosa gob pun lam ujeuen lam hidup. Watèe neumeu'ah gob lam hidup. Sakét até ku. Neupeugah lé Imam Ghazali, orang baik tak pernah tersakiti walau disakiti. Tapi meunyoe mantong sakét até, jadi gob tanda gohlom jadi orang baik. Contoh lôn peugah ureueng han tem meu'ah dosa gob. Ilana neuteubiet dari gampông Lèe-Glèe keudéh u Pantai bak terminal, ya intat suami naik moto lakoe beurangkat dari Pekanbaru u Jakarta. Neuba aneuk dua boh, si kakak si adék. Hak lakoe lam moto, adék nyang mubuet lengket that ngon ayah. Pasti. Ayah. Ayah, ah. Ayah dengan rumah keliling tinggi. Dedek mau rumah sendiri. Ayah geukheun bak supir, bang, siat jeuet punya polisi. Keu supir, dua tu lagi. Hak beutôi geucom aneuk muah-muah. Geuék dalam moto, kan dua geucom aneuk nyang phon si kakak. Ayah adék geucom, tanyoe hana geucom. Geubeudôh jak bak supir, bang, na izin, jak keu ikeu supir, na izin jak. Beutôi juga. Muah beutôi lôn geucom aneuk dua, biar lé. Kan dua geucom. Maka mungkin bak terminal Pantai Labuan, mungkin, mungkin. Ujong-ujong geucom tah-tah. Udép Honda, woe keunoe gampông. Meurumpok jak Medan. Pakon han meurumpok dalam glah ngon ureueng Dili, meunoe keu syurga han jeuet tamong. Pat gob ilét tanyoe jiseutôt untuk menuntut ampôn. Maka sigab dan ureueng nyang tem peumaah keusalahan ureueng laén. Nak woe taubat tu. Ampôn, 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 ampôn. Emang dah. Emang. Emang. Geupeugah lé Imam Al-Ghazali, nyang paleng dekat lam keuhidupan adalah keumatian. Duek na toe ngon maté, lagèe toe mata putéh ngon mata ie. Duek na toe ngon maté. Teungku Syukurullah rombongan, ada Teungku Husni, ada Teungku Siddiq, na supir lôn, peuet lôn dari Meureudu jak keunoe. Apakah na jaminan lôn sampai ke Meureudu watèe lôn woe? Tidak, nyang pasti maté. Maka bèk neupeueunteuk-eunteuk taubat, bèk neupeusingoh-singoh lakèe meu'ah, neumeurumpok lakèe meu'ah, sebutkan dosamu. Muphom? Muphom? Woe bak kesimpulan yang pertama, lahir Muhammad mempersatu umat, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk lawan. Yang kedua, lheueh lahir Nabi Muhammad, nyan cok cit-cit keumpat. Droeneuh ureueng inong hebat lheueh lahé Rasulullah. Nyang gohlom lahé Nabi ureueng inong na yum. Mubée thoi ngon yum keurupuk, meuhai yum keurupuk. Nyang deungoe beurot, bèk neujeuet dudoe. Jangan dudoe. Lalu bah habéh si burung nyan tok-tok tu, lain macam tu. Pih ka burung nyan, oh, je, je. Nyang nomor dua, nyang lheueh lahé Nabi Muhammad memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia. Nyang gohlom lahé Nabi, bayi perempuan yang lahir dikubur hidup-hidup. Termasuk Sayyidina Umar, nyang gohlom geutamong Islam, geuteupeue aneuk-aneuk inong, geukueh uruek geutanom pakat jahiliyah benci that keu ureueng inong. Jawabannya, karena perempuan tak bisa dibawa perang. Yang kedua, ureueng inong nyang meujadi aib lam keluarga. Maka ipabeh ureueng inong masa jahili. Lheueh lahé Rasulullah memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, begitu hebat berkat perjuangan Rasulullah. Dubna mulia ureueng inong, sehingga lam Al-Quran ada surat khusus saboh sidroe ureueng inong. Peue surat? Al-Maidah. Peue surat? An-Nisa. Na surat Ar-Rijal. Nyoe tanda hebatnya kaum perempuan. Hai ureueng inong. Saking mulianya perempuan, kamoe ureueng agam hana deuh-deuh ureueng inong. Kamoe ureueng agam hana tumpôk ureueng nyang hana dong jreh ubak nyang deuh-deuh nyang poh-poh hana. Kenapa? Perempuan makhluk paling lemah. Perempuan makhluk halus. Hai, kamoe teungku, rupiah dak udai, hai, lakoe gadang péng lakèe luweue, lakèe bajèe rumoh, nyang keu tuyul nyoe bukan. Ureueng inong cok péng lakoe lakèe bajèe, lakèe luweue sabilang seumurah. Meurumpok péng lakèe hana lakèe idin, hukôm cok hareuem, ureueng cok pancuri. Na cok-cok péng lakoe? Bit? Bit. Ya Allah, meunyoe ureueng inong gampông nyoe geupeungeut lôn, ya Allah. Kusambong bèk. Amin, amin, bèk, amin, aja, amin, ya. Kamu coba tiap, ya kan? Nyoe untuk woe lakèe meu'ah. Hai teungku, pakon man péng lakoe droe teuh? Ka na peue? Lakoe. Suami semua uang milik istri, jak leupah soh jak. Masa mandum péng milik rumoh kamoe leupah, saya tidak ada péng. Ah, nyan teuh woe lakèe meu'ah bak lakoe. Ureueng inong hanjeuet cok atra lakoe nyang kon hak droe. Contoh, meuseu nyoe bak meuseu, sidroe lakoe ék geubri péng keu droe wajéb ateueh droe 50 ribèe per uroe. Bak saboh uroe hana geubri péng 50 ribèe nyang laén péng na. Nyan jeuet neucu bèk kadar 50 ribèe hana dosa. Tapi laén bak nyan bèk lakèe idin. Woe dakwah, mat bajèe, jemaah. Ayah. Ayah. 15 thôn ayah lôn jeuet keu peurumoh droe, ayah. 3 minggu dua goe geuseumurah. Ata geuseumurah tapi na meurumpok. 10 ribèe, 20 ribèe, 5 ribèe, tapi na dong murah. Ureueng nyan juga ayah kan? 300 leubeh meurumpok, setengah droe baju. Tanyoe meurumpok wai teungku merdu, teungku nyan bèk hana peugah, peugah nyan. Lakèe meu'ah bak lakoe, na deungoe mi? Ya, nyang na beri beuteuhi. Cok, cok, deungoe. Bukan, hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, jeulamé-jeulamé nyang meuhai beureukat Rasulullah. Uma jeulamé kudeungoe pada lagu 20 manyam, 15 manyam. Ya. Ina berdua kawan. Oke. Ai. Hana masalah jeulamé nyan 20 manyam. 30 beujeuet, teuh kucocok. Bèk jeulamé 20 manyam model peurumoh la na'du apa tu. Ijak ukeue, ijak dapu. Irah pingan, ipajoh u. Ngon tanyoe tiep uroe karu. Bèk. Hana masalah, mai dari tapi bu.